video kali ini aku akan unboxing Milo. Di video aku sebelumnya aku unboxing yang kokokan dan aku sama adik lagi. Bahan-bahan yang diperlukan adalah alat Milo dan air seperti biasa. Let's get started. Oke, ini dia. Ini sama seperti yang kokokan. Kita sediakan dulu. Ada tulisannya di sini. Sobek di sini, maaf guys, tadi aku ini caranya. Dan kita buang deh. Ini kita buka kayak ini guys. Dan yang terakhir kita akan buka ini. Maaf guys. Nah, kita buka. Ini dia sih. Ada ini Milo dan susu bengkok lagi. Dan di sini ada sendoknya yang seperti Teman-teman biasa. kita cuci dulu ya, seperti biasa. Oke teman-teman. Tes dah. Dan itu kita akan oh ya, kalian butuh gunting tapi gue hilang. Nah, ini kita nggak perlu gunting. Ini bisa. Ini guys. Enggak, ini budak dua ini. Nenek langsung kali. Maaf guys. Bengkok lagi. Ini aku akan memburuk. Nanti aku ini airnya guys. Masih berdiri mana? Air. Jangan banyak-banyak ya. Ini pakai tutupnya. Ini kita buka gini ya. Oke deh, kita aduk ya sekali ini kasih air. Sempat tutup ya guys. Kita tes dulu deh. Rasanya sama. Oke deh, kita buka ya teman-teman. Tunggu ya. Udah nih teman-teman, bentuknya yang bola. Dan Udah ini. Mana yang kenapa kok? Tuh, ini kita aduk, kita campurin. Beda ya. kita akan coba. Coba aku tambahin coklat ya. Enak guys. Ya. Makanya aku buka lagi. Gimana coklatnya ya? Ya guys, video kali ini ya, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share banyak-banyak. Bye bye, sampai jumpa di video selanjutnya.